Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari ta'lim wa tadhakkar wa dzikr wa nafa'u bi fa'il al-ifad wa sifat al-hasanah al-sunnah billahi wa sunnati rasulih. Ibtiga wajhi wa bihi wa sahbihi wa hadrati sayyidina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammadin abdihi wa sallallahu alaihi wa sallam. Bil syakri wa hadirin min Muhammad al-Haddad. Wa ila rizqan min Allah wa ashhadu wa ila rahil walidina wa walidikum wa ummatina wa ummatikum wa ummatil muslimin amma wa man amara hadha al-masjid sabiqan wa lahiqan wa tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna Allah yatawashahu bi rahmatin wa maghfirah wa yuskinhu al-jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin iftahil bi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'iman bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita teruskan pengajian kitab petunjuk tarikat kejayaan akhirat, yang mana kita sampai pada pasal mengenai anjuran menggembirakan hati orang yang susah. Anjuran untuk menggembirakan hati orang yang susah. Berkata penulis Imam Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, hendaklah anda menggembirakan hati orang-orang yang susah, berlemah lembut kepada orang-orang yang lemah dan miskin, membantu orang-orang yang tidak punya, meringankan orang-orang yang berhutang, meminjamkan orang-orang yang perlu, dan sebagainya. Jadi Imam Haddad memberikan beberapa contoh macam mana kita nak mengembirakan hati orang yang susah. Yang pertama adalah berlemah lembut kepada mereka. Sebagian orang ucapannya tak sama. Bila dia menghadap kepada orang yang kaya, Masya Allah, sopan, lembut, dengan kata-kata yang teratur, tak ada suara yang keras. Tapi kalau dengan orang miskin, dengan mata menjeling, kata-kata kasar, kemudian mata pun tak nak melihat dia kadang. Ini merupakan akhlak yang dikutuk atau dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab orang miskin ini adalah orang-orang yang boleh menjemput atau boleh mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu termasuk doa Rasulullah SAW adalah Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Nabi pernah berdoa, atau salah satu daripada doa Nabi adalah, ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku bersama orang-orang miskin. Bahkan dikatakan orang miskin ini akan mengungguli orang-orang kaya dalam masuk surga. Orang miskin masuk surga lebih dulu, 500 tahun berikutnya baru orang kaya-kaya masuk surga.
Istilahnya 500 tahun tuh orang miskin ini dah tenang sebab dah masuk surga. Orang kaya masih ketakutan menghadap mahkamah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Cuma boleh seperti itu, Ustaz? Iyalah, orang kaya banyak yang dihisab, banyak yang akan ditanya. Adapun orang miskin, apa nak ditanya? Basikal tak ada, yang ditanya slipper sepasang kan. Jalan hidup ini. Rumah sewa, bukan rumah dia. Kemudian perabot rumah pun ya sekadarnya, seperlunya saja. Jadi soalan tu tak panjang. Coba kalau orang kaya ditanya apa sekarang? Bukan sahabat slipper, kita ni kaki 2, tapi kasut kita 5. Kasut dia, bukan slipper dia, kasut. Ada kasut jogging, ada kasut training tu, ada kasut bola sepak, ada kasut sneakers nak pergi mall. Jadi lain-lain kasut dia. Ini dihisap satu. Itu lama ditanya. Dari mana duit? Kemudian lari dibuat apa? Ini kasut dibuat apa? Tanya satu-satu. Bukan slipper lagi. Ada slipper dapur, slipper rumah, slipper tandas, slipper kenduri, dan ada slipper pergi masjid. Banyak punya slipper. Kemudian orang miskin tadi tak tanya tayar. Tak ada basikal. Kalau ada basikal pun mungkin 2 tayar saja. Lah kita berapa tayar kita? Paling kurang 4 tayar kita. Ditanya tayarnya, ditanya dari mana beli keretanya, panjang cerita. Lebih-lebih kalau sampai keretanya 10, ada 20, ada 30, itu kereta saja. Belum bajunya. Orang miskin apa bajunya? Ya itu yang dipakai itu saja sudah. Oleh sebab itu Rasulullah SAW ketika ada seorang sahabat bernama Utsman bin Maz'un meninggal dunia. Utsman bin Maz'un meninggal dunia, Nabi menangis kerana beliau ini meninggal. Dikarenakan apa? Dikarenakan Utsman bin Maz'un orang yang mampu tapi suka sedekah, derma, banyak duit. Sampai-sampai kalau dia masuk ke masjid, semua sahabat bila menatap dia menitikkan air mata sedih. Ya Allah, kasihannya Utsman. Dia banyak duit, lebih suka sedekah. Bajunya ditampal dengan kulit kayu. Jadi nampak kan, kalau kita kan kasihan kan, ya Allah orang ni, padahal dia bukan orang miskin, ya. Tapi dia suka mendahulukan akhiratnya dari dunia. Nabi sampai ketika Utsman bin Maz'un meninggal, Nabi mengecup keningnya, mengecup dahinya, dicium oleh Rasulullah SAW. Jadi ada kemuliaan tersendiri bagi orang miskin. Kita bangga, Masya Allah. Nanti di akhirat terbalik, orang miskin yang bangga. Baik, dia cakap kita dia dah masuk surga, rasa ya. Pernah rasa tak kita ikut rombongan pergi ke luar negara? Kan kita di border kan, di sepadan tu kan akan ditanya kan pasport apa semua. Yang lain senang dia scan ditanya. Kita pula kena masuk office. Lah, kita dah gelabah dah. Ini office sekarang border Thailand saja, bukan office antara neraka dan surga. Itu bukan border Thailand. Mungkin kita paling lama pun sejam 2 jam ya. Kalau masuk Singapura misalkan, itu kita dah takut juga, bahasa tak faham ya. Contohnya kalau tak faham. Alhasil jangan kita berkasar atau berkata kasar. Bahkan kita disuruh untuk berlemah lembut kepada orang lemah dan orang miskin. Membantu orang-orang, cara pertama kita berlemah lembut supaya hati mereka bergembira. Membantu orang-orang yang tidak punya, bantu ya. Nampak dia kebingungan, kenapa kata tuan, nampak saya lupa alamat dah. Padahal alamat dia dah depan dia. Kan ada pakcik-pakcik macam tu dah flat tu dah betul lah flat dia, tapi pusing ni lupa rumah orang ni. Kasihan. Istilahnya ada banyak makan obat. Selalunya banyak makan obat kan lupa kan alamat. Kemudian meringankan orang yang berhutang. Kalau ada orang miskin hutang kepada kita, kalau memang sudah masanya membayar, ya minta dengan cara lembut. Kalau memang dia tak ada duit lagi tuan, okey. Ada orang miskin sewa rumah kita contohnya,
tak ada duit lah untuk bulan ini, saya kerja pun tak cukup ni nak makan. Okey, tak apa, bulan depan, kalau sekali tahun depan. Dah setahun ni tak bayar. Tapi alhasil kita mungkin rasa susah, rasa berat, tapi itu akan ada kebanggaan sendiri nanti di akhirat. Ya kita tahu sendirilah, orang ni kita akan tahu kan, penyewa tu. Kalau penyewa ni jenis-jenis seperti ini, ya kita tahu apa yang perlu dibuat. Tapi alhasil sebetulnya dalam konteks Islam tak perlu memandang orang. Bila dia cakap tak mampu, ya tak mampu sudah. Tak perlu kita nak korek-korek. Jadi bila ada hutang patutnya bayar, kita tangguhkan, kita bagi tangguh. Kemudian meminjamkan orang-orang yang perlu dan sebagainya. Ya, seperti yang berlaku pada ini saya dengar cerita dari orang Kelantan, Tok Guru ni Hajiz ya. Jadi ada orang Cina ni kriteria rusak seperti itu. Akhirnya Tok Guru ni nak pergi office dia, bukan office, pejabat dia, pergi pejabat dia. Ternampak tepi jalan tu tersidai Cina ni, orang kafir dia. Lalu sekali dihantar dulu orang Cina, dihantar dulu, dibantu sebab orang kesusahan. Jadi dia tak melihat orang kafir ke, orang Islam ke, tua ke, muda, kesusahan ditolong. Masya Allah, masih ada orang-orang seperti ini. Mudah-mudahan yang masih hidup insya Allah boleh melakukannya. Jadi bila ada yang perlu, maka dia akan tolong, bahkan meminjamkan orang-orang tersebut. Di dalam sebuah hadis Nabi Muhammad SAW berbunyi, Inna sawabal qardi yazidu ala sawabi sadaqati bisamaniyati at'afin. Sesungguhnya pahala yang meminjamkan itu lebih banyak daripada pahala sedekah dengan 8 kali ganda. Ini sabda Rasulullah. Kalau kita sedekah RM10 dapat pahala RM10, akan dilipat gandakan mungkin 100. Tapi kalau kita sedekah minjamkan duit RM10, ditulisnya 80 dikali 10 nantinya 800. Jadi perbandingan antara orang memberikan pinjam dan orang memberikan sedekah adalah lebih banyak yang memberikan pinjam daripada bersedekah. Berapa kali banyak? 8 kali ganda. 8 kali ganda. Sedia maklum bahwasanya Imam Abu Hanifah ini suka memberikan pinjam kepada orang-orang yang tak ada modal untuk niaga, diberi pinjam. Pada masanya nanti ditangguh, tak mampu imam, tak tangguh. Endingnya, akhirnya nanti dah lama sangat, kasihan orang ni dibebaskan, dah awak bebas hutangnya. Jadi aset pahala itu terus mengalir. Imam Abu Hanifah tadi sangat warak. Bila hujan, balik daripada mengajar, balik rumah hujan, tak bawa payung. Akhirnya ada rumah penduduk sana yang dia punya atap tu memanjang. Istilahnya dia ada kesempatan nak berteduh kat rumah tadi supaya tak kena hujan. Ditanya, ini rumah siapa? Tanya kepada PA ni. Ini rumah fulan bin fulan. Oh, fulan bin fulan yang ada hutang, tak nak. Oh janganlah, tak apa, baik kita kehujanan daripada kita ambil manfaat dari orang yang memiliki hutang kepada saya. Jadi manfaat bukan manfaat 1000 bayar 1200. Manfaat hanya nak berteduh kat rumah saja, dan bukan kat dalam rumah, di luar rumah tu. Manfaat itu saja tak nak. Sebab orang takut riba. Memang terkenal Imam Abu Hanifah ini sangat warak, sangat berhati-hati dalam makanan dan dalam perbuatannya. Sampai-sampai dia mendengar ada kapal yang tenggelam, karam di laut di kawasan dia, karam lah. Dan kapal ini membawa makanan-makanan peniaga. Apa yang dibuat oleh Imam Abu Hanifah? Dia pergi pasar dan bertanya, Pakcik, ikan ini selalunya umurnya berapa? Tanya umur ikan. Akhirnya pelik. Ingat nak beli ikan kau ni, tanya umur ikan pula tadi. Dia fikir nak beli ikan, tak tahu tanya umur ikan. Ya mungkin ikan ini daripada lahir sampai dia mati nantinya, ya sebetulnya jenis-jenis ya, ada yang kecil, ada yang besar kan. Ya normalnya itu 5 sampai 6 tahun. Kenapa tak
mungkin saya tak akan makan ikan selama 5-6 tahun ini. Sebab kenapa? Sebab semalam saya dengar ada kapal karam yang bawa makanan tenggelam. Takut ikan tu makan makanan tersebut. Jadi takut ikan tu ambil yang kapal tenggelam tu, bawa makanan, makan makanan daripada sana. Jadi takut subhan. Terkenal ini bukan Imam Madhab saja, Imam Syafi'i pun sama. Kambing seorang raja, kambing kerajaan hilang seekor. Imam Abu Hanifah mendengar kabar ada kambing kerajaan hilang seekor. Akhirnya apa yang dia buat? Puasa tak makan kambing. Dia tanya berapa umur kambing? Kambing agak lama sikit, 7-8 tahun hidupnya kambing. 7-8 tahun tak makan kambing. Kenapa ya Imam? Sebab kambing raja hilang. Jadi takut yang disembelih itu kambing raja. Kalau kita yang kambing masjid hilang 3, kenduri ada, kambing golek, tergolek-golek gitu. Imam Abu Hanifah terus puasa makan kambing ikut umur kambing itu. Waroknya. Jadi suka memberi pinjam Imam Hanifah dan sangat berhati-hati, tak ambil manfaat, disuruh urut ke. Urut, awak ada hutang ya? Urut saya ya, malam kan datang ya. Urut saya, jangan lupa. Ini potong rumput saya tu di ini. Yang memotong rumput ada hutang tak dia? Hati-hati. Elok dielakkan. Sebab kenapa? Takut riba. Orang buat tu terpaksa. Kalau aku tak ada hutang, takkan aku nak ni. Istilahnya takut seperti itu. Akhirnya kalau terpaksa seperti ini, boleh-boleh haram kata Imam Ghazali. Sebab pinjaman itu, kenapa pinjaman ini lebih unggul daripada sedekah 8 kali ganda? Sebab pinjaman itu tiada diambil oleh seseorang melainkan dia benar-benar memerlukannya. Orang dulu kalau tak perlu sangat, dia tak akan pinjam. Ada pun orang sedekah, yang namanya orang sedekah, dia nak sedekah, dia bagi saja sudah. Mungkin orang ini tidak ada, dibagi. Orang ini tidak ada, dibagi. Ada pun orang meminjam, dia yang meminta. Kalau tak perlu, dia tak akan minta. Itu orang dulu. Kalau sekarang, pinjam juga. Walaupun tak perlu, pinjam juga ya. Sayang duit ini baru semua, nak pinjam orang ini. Berhasil. Baik, hasil ini adalah termasuk akhlak Rasulullah SAW. Baginda juga sangat-sangat belas kasihan kepada fakir miskin, bahkan mengutamakan orang-orang fakir miskin. Diikuti oleh tabi'in, Hasan al-Basri dan seterusnya sampai sekarang. Mereka kalau ada orang kaya raya datang ke majlis mereka ini, hanya mujamalah saja. Mujamalah untuk mengembirakan hati saja. Bukan ingin hartanya, bukan ingin hadiahnya, bukan ingin bantuannya, tapi mujamalah. Nanti kalau kita kasar pada orang kaya, dia jauh pula daripada Islam. Baik kita raikan saja orang kaya. Tapi mereka lebih menyukai didatangi atau berkumpul dengan orang-orang miskin. Kemudian bertakziah terhadap siapa yang ditimpa musibah. Akhlak berikutnya adalah akhlak yang di dalam bersosial, bermasyarakat adalah kita bertakziah, melawat terhadap siapa yang ditimpa musibah. Hendaklah anda bertakziah kepada sesiapa yang ditimpa musibah, yakni ada kematian. Kalimat takziah lebih kepada kematian. Man azza musawaban kana lahu mislu ajri. Nabi bersabda, barang siapa yang mentakziah seorang yang ditimpa musibah kematian, yakni dengan memberikan sabar, ya Allah, cantik meninggal ayah awak ni malam Jumaat atau hari Jumaat, Masya Allah tengah solat, diberi sabar-sabarlah, dia dalam keadaan bahagia. Takziah dan memberi nasihat seperti ini supaya dia bersabar, maka baginya pahala sama dengan pahala orang yang bersabar itu. Jadi orang yang ditimpa musibah dapat pahala, itu pahalanya juga akan diberikan kepada orang yang berwasiat atau menasihat sabar kepada orang yang bertakziah, yang ditakziah itu. Ini di akhir zaman mula berkurang. Bila ada kematian dah mula tak peduli sudah. Alhamdulillah mungkin di sini masih ada peduli. Kalau di bandar siapa meninggal, oh innalillahi, itu saja. Tak datang, tak tengok, tak solat. Jangan. Kalau orang dulu kan terus datang semua, gotong royong, paling kurang tengok semua. Itu pahalanya sangat besar.
Jangan menyakiti hati orang mukmin. Awas, Anda jangan suka menyakiti orang mukmin, hati orang mukmin, yaitu Anda merasa senang bila dia ditimpa musibah. Termasuk menyakiti hati orang mukmin adalah bila sahabatnya, saudaranya yang mukmin ini ditimpa musibah, dia bahagia. Dan dia sedih bila saudaranya itu dapat nikmat. Ini tanda dengki sudah. Ini penyakit hasud atau hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Ini bahaya ini. Penyakit ini bila dibawa sampai ke kubur akan menjadi masalah kepada orang yang membawanya. Termasuk tanda orang yang berpenyakit hasad adalah dia seronok bila saudaranya sedih. Bankrupt kawannya, bahagia dia, akhirnya bankrupt juga dulu ini. Kemudian dia sedih kalau kawannya ada nikmat, tengok kereta baru, pinjam bot, hutang bot, alhasil apa saja sudah untuk mengembirakan hati dia yang tengah galau, yang tengah tak suka dengan nikmat yang Allah beri kepada saudaranya. Maka dia akan cari alasan-alasan yang boleh memburukan saudaranya. Kita semua tak selamat ini, benda ini tak selamat. Selalunya kita akan, kalau kejiranan, dia akan dengki pada kejiran. Bukan dengki-dengki yang nampak dengan perbuatan, dengan ucapan, ya, dilempar sampah rumah kita. Ini setakat hati saja. Jadi dia dah nampak jiran sebelah renovation, buat renovate. Tengok buat renovate lagi. Duit dari mana dia ni? Alhasil dah tak seronok sangat dia hati. Dapat kereta baru, sakit hati. Orang seperti ini secara tak langsung dia seakan-akan telah menyalahkan Allah SWT. Kenapa memberi jiran yang nikmat? Kenapa bukan dia yang dapat nikmat? Dan tingkatan hasad itu ada beberapa peringkat hasad. Alhamdulillah min. Alhasil kita bukan untuk menilai orang lain, tapi tengok perasaan kita. Kalau kejiranan dengan jiran, kalau peniaga, ya dengan peniaga. Niaga nanti jenis-jenis. Kalau sama-sama niaga nasi lemak, niaga ikan bakar, jadi sama-sama ikan bakar. Sebab peniaga ikan bakar tak akan jealous kepada peniaga burger, ya, peniaga pizza lain. Pasti sejenisnya. Ini yang Allah akan syaitan akan adu domba seperti ini. Ustaz akan dengki oleh ustaz yang lain. Ada ustaz ramai. Ini baru-baru dah terkenal. Ini pasti banyak masalah. Tengok ni, dah hasil menipu kan. Hasil tipu jamaahnya macam-macam. Tapi selalunya memang yang setaraf dengan dia. Kalau menteri dengan menteri, insya Allah tak ada menteri kat sini. Kemudian kalau peniaga dengan peniaga, jiran dengan jiran, seperti itulah. Jamaah masjid dengan jamaah masjid. Hati-hati ya. Nikmat jangan suka ditunjuk-tunjuk. Likulli nikmatin, likulli nikmatin dia katakan mahsud, atau yakni setiap nikmat pasti ada orang yang hasud. Jadi kalau ada nikmat besar tu jangan suka tunjuk. Jangan suka. Nanti orang boleh suudzon. Alhasil penyakit seperti ini semua orang hampir tak selamat lah. Caranya macam mana nak hilangkan? Caranya bila kita mendengar berita atau kita tahu langsung orang saudara kita tu dapat nikmat, kan dengki, kan tak suka kan. Kenapa dia maju lebih daripada saya? Kenapa dia lebih banyak daripada saya istilahnya? Terus doakan dia. Tantang lawan, ya, lawan hawa nafsu kita, doakan dia yang baik-baik. Mudah-mudahan tambah lebih berkat hatinya. Mudah-mudahan tambah berkat. Segala nikmat sudah. Tapi orang kahwin tak ada hasud tu rasanya. Pengantin baru tak ada hasud. Melainkan kahwin kedua. Itu mungkin ada yang hasud sikit.
sebab tak mampu ya. Tapi alhasil kata Nabi, awas ya, kata Imam Haddad, awas anda dari suka menyakiti hati seorang mukmin, iaitu anda merasa senang bila dia ditimpa musibah, dan sebaliknya kita susah bila dia bahagia. Nabi Muhammad SAW bersabda, la tudhiri syamatata bi akhika fayu'afiyahu Allahu wa yabtalika. Jangan nampakkan gembira atas kesusahan saudaramu, kalau Allah akan mengangkat musibahnya dan menimpakan kepadamu. Orang lain susah, kita bahagia. Tengok nanti ya. Sama kata Imam Haddad, bila kita mengolok-olok, mengejek mengolok-olok atau mengejek aib orang lain. Pencuri, ini pencuri ni, ini pencuri ni. Ini pencuri tengah lalu depan kita. Bukan itu. Ada pencuri kan, tengah-tengah naik itu, yang naik itu pencuri, mana-mana itu pencuri. Istilahnya orang dah tahu semua pencuri. Yang mengolok-olok ni, dia tak akan mati, melainkan dia akan mencuri kan. Alhamdulillah. Istilahnya yang pencuri tadi, dia akan Allah obati, bagi taubat kepadanya, dia berhenti mencuri. Yang cakap tu akan mencuri. Wallahu a'lam dia mencuri apa. Mencuri tabung masjid ke, mencuri slipper ke, alhasil dia akan mencuri juga. Bila ada orang yang, bahkan Imam Ali ya, Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan, jangan sekali-kali kalian mengutuk atau mengejek keburukan orang. Sebab kenapa? Sampai aku ini tak berani nak mengejek orang hamil. Takut apa? Takut aku hamil sendiri. Istilahnya memang akan kena kepada dia. Ini kedekut ni, ya kedekut, ya dia sendiri kedekut. Ya kedekut masih level sama. Contohnya ni pezina, Allah akan mematikan dia akan berzina. Alhamdulillah. Jadi aib yang kita olok-olokkan kepada saudara kita tadi, itu akan dipindah kepada kita. Dia sembuh daripada aibnya, Allah maafkan kekurangannya, dan akan kena kita. Oh ini yang khianat, ini pengkhianat. Mana pengkhianat tu yang baju tu? Lama-lama orang seperti ini akan berkhianat. Tak akan mati melainkan dia sudah berkhianat, melakukan sesuatu yang diolokkan pada saudaranya. Ada sampai orang hamil saja, hamil tak berani. Hamil itu maksudnya dengan nada atau maksud mengolok, mengejek, tak berani. Sebab kenapa? Takut walaupun dia laki takut hamil dia. Sebab Allah akan balikkan fakta dari kenyataan dari kepada orang yang mengejek. Dan itu memang nyata sekarang. Ramai orang yang mengejek orang miskin, kau miskin, tak tahu adab, miskin. Lalu sekali bankrupt. Yang mengejek itu miskin, lebih hina daripada yang diejek. Kemudian mati. Alhasil memang itu terbukti dalam kenyataan ini. Dalam hidup yang nyata ini, jangan suka mengolok atau mengejek keburukan orang. Sombong. Awak sendiri sombong. Alhamdulillah. Awas jangan anda memburuk-burukkan seorang muslim kerana satu dosa yang menimpanya. Sebab satu dosa yang menimpanya kita mengolok-olok dan memburukkan dia. Kerana siapa yang memburuk-burukkan seorang muslim dengan suatu dosa yang menimpanya, kelak dia tidak akan mati sebelum ditimpa bala bencana ke atas dirinya. Alhamdulillah. Bahkan ada seseorang yang mengolok-olok kecacatan saudaranya. Jalannya tu pincang sebab jatuh. Saya bukan jamaah sini. Istilahnya saya tak tahu siapa yang pincang. Alhasil itu ceritanya orang pincang, diolok-olok. Tak lama kemalangan dia sendiri pincang. Jangan juga mengolok keburukan orang. Tengok ni lah anak. Ini yang anaknya nakal ini sudah. Yang anaknya selalu keluar malam. Yang anak perempuan yang nakal. Ini bapaknya. Tengok anak kita ni. Oh saya tak ada anak perempuan Ustaz. Ya isterimu yang dia nakal.
Tapi alhasil Allah akan mencatat ucapan kita, mencatat ucapan kita. Jadi kalau ada orang yang tak sholat, jangan diolok-olok, jangan diejek. Tak berani nak bagi nasihat, kalau berani bagi nasihat, bagi nasihat. Kalau tak berani, doakan dia dapat hidayah daripada Allah. Aib yang menimpa saudari kita itu bukan saja-saja dia nak menerima aib itu sendiri, nak memilih aib itu, tak. Itu adalah kurniaan daripada Allah. Bila kita mengejek dia, maka Allah pun akan berikan kepada kita. Seorang pezina yang datang kepada Rasulullah SAW diejek oleh para sahabat, ditegur oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kenapa kalian nak mengejek orang ini dah masuk surga, kalian ini masih di dunia, oleh Rasulullah. Istilahnya orang berdosa bukan diolok, bukan diejek, tapi didoakan paling kurang, atau kita bagi nasihat. Hasil pemabuk ke, oh ini kaki arak, kaki judi, lama-lama dia suka judi, lama-lama dia suka arak. Kalau tak, keturunan dia nanti. Alhamdulillah. Kalau korupsi macam mana Ustaz? Oh ini yang seleweng duit 1 bilion ni. Nanti saya seleweng duit, ya bukan 1 bilion, tapi awak seleweng duit juga nantinya, walaupun tak sempat jadi menteri lagi ya. Tapi jangan juga mengolok-olok keburukan orang atau aib orang lain. Kemudian hendaklah Anda meringankan kesusahan orang yang ditimpa kesusahan dan memenuhi segala permintaan orang yang dalam keperluan, serta menutupi keaiban orang-orang yang membuat kesalahan. Bila ada orang minta bantuan kepada kita, dia perlu sangat nak beli beras, bagi beras. Lebih-lebih kalau pagi hari datang ke rumah kita, minta duit kepada kita, saya nak beli beras ni, anak saya tak ada beras, rumah tak ada habis dah. Bagi pinjam. Orang kalau pagi-pagi dia datang rumah orang lain, sangat perlu sudah, sangat perlu. Jangan patahkan perasaan dia, jangan pecahkan hati dia, jangan susahkan dia, jangan kecewakan orang seperti itu. Sebab itu sangat perlu dan Allah akan membalas kita lebih baik, lebih kalau pagi ya. Jadi bila kita, oleh itu kalau sedekah itu kan disunahkan pagi hari. Supaya di hari tersebut kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga kalau ada aib orang-orang yang kita nampak, yang kita tahu, maka kita wajib menutupi aib tersebut. Telah bersabda Nabi Muhammad SAW dalam satu hadis yang panjang, "Man yassara 'ala mu'sirin yassarallahu 'alaihi, wa man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah, wa man farraja 'an muslimin kurbatan min kurabid dunya farajallahu 'anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wallahu fi 'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi 'auni akhihi." Arti dari sabda Nabi, siapa yang membantu seorang yang tidak punya, orang yang tengah kesusahan, kelak Allah akan membantunya ketika dia susah. Bila kita tahu di akhirat akan kesusahan kita menghadap Allah SWT, maka sekarang carilah orang-orang susah untuk kita bantu. Sebab kalau kita membantu orang susah di dunia, Allah akan membuat bantuannya kepada kita, akan memberikan bantuannya kepada kita ketika susah di akhirat nanti. Siapa yang menutupi aib seorang muslim, kita tahu aib dia, kita tahu cacat dia, tapi kita tutup, balasannya kalau Allah akan menutupi aib yang di dunia dan akhirat. Di akhirat Allah tutup sehingga tak dihisab baginya. Di dunia juga dia ditutup, diselamatkan daripada rasa malu kepada orang-orang sekitarnya. Balasan ini setimpal dengan perbuatan. Kita buat apa, Allah akan balas seperti itu juga. Nah, kita memudahkan, Allah balas dengan kemudahan. Kita balas dengan menutupi aib, Allah juga akan membalas dengan penutupan aib. Dan siapa yang meringankan seorang muslim dari satu kesusahan, dari kesusahan dunia, kalau Allah akan meringankan baginya kesusahan-kesusahan di akhirat, di hari
kiamat nanti. Dan siapa yang menutupi keperluan saudaranya, memberikan keperluan saudaranya, kalau Allah akan menutupi keperluannya. Tengah haus di padang mahsyar, Allah bagi minum. Tengah malu di padang mahsyar, sebagai telanjang, Allah bagi pakaian. Dan Allah sentiasa bersedia membantu seorang hamba. Allah sentiasa bersedia membantu seorang hamba selagi hamba itu bersedia membantu saudaranya. Ini kunci untuk kita mendapatkan bantuan daripada Allah. Macam mana kita nak dapat bantuan daripada Allah? Bantulah saudara kita. Selagi kita suka membantu orang, maka Allah akan selalu membantu kita. Sekarang saudara kita ini tengah dilanda musibah yang sangat besar. Yang saudara kita yang ada di Palestin. Malam macam ni, bukan di dalam masjid tenang duduk solat jamaah. Mereka tak ada rumah, tak ada api, tak ada makanan, tak ada obat, tak ada tilam, tak ada tempat tinggal. Nak makan pun tak makan. Kita alhamdulillah sekejap lagi balik rumah boleh makan apa saja kalau tak ada. Ini nikmat daripada Allah SWT. Jangan lupakan saudara kita, bantu mereka dengan doa-doa kita, insya-Allah. Yang paling kurang doakan. Bukan setakat kita nak kongsi-kongsi dalam mesej-mesej tentang kejahatan Israel, tak, itu kurang berfaedah. Yang faedah baca surah Al-Fil kebanyakan, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, dengan niat Allah memberi bantuan, pertolongan, perlindungan pada saudara kita Palestin. Baca hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil 450 kali setiap hari. InsyaAllah Allah akan memberikan bantuannya kepada mereka. Fanqalabu bi nikmatin minallahi wa fadlin lam yamsashum su. Katakan orang baca hasbunallah wa ni'mal wakil, maka akan berubah dia punya keadaan. Allah akan menjaga dia, lam yamsashum su, tak akan menimpa bahkan menyentuh mereka su, kejahatan dan keburukan. Kita baca setiap hari, kalau setiap orang 450, masya-Allah. Kemudian wa ufawidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad, baca 100 kali. Alhasil sebagai bentuk rasa rahmat kita, rasa kasihan kita kepada saudara kita, jangan setakat selalu tengok video saja, tapi berzikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalau dah pernah 450 dah settle, baca banyak-banyak surah Al-Fil. Surah Al-Fil, insyaAllah. Alhamdulillah, insyaAllah ini saja yang saya boleh kongsikan. InsyaAllah esok pagi pun saya ingin jadwal sini, sebab esok dah masuk minggu keempat, kalau tak silap, Ahad minggu keempat. Jadi kesilapan, kekurangan atau kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Terima kasih, jazakumullah khairan saya ucapkan atas segala perhatian. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridwak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wabillahi taufiq wal hidayah wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.